استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Halaman 6 di tengah. Dan kata Syekh Ibnu Aibad rahimahullahu ta'ala di dalam syarah hikam li Ibni Atha'illah rahimahullahu ta'ala, wa hadhihi al-ulumu hiya allati yanbaghi lil insan ay yastaghriqa fiha umurahu at-tawila wa la yaqna'u minha bikathirin wa la qalilin. Semalam sudah kita membahas bahwasanya ilmu yang bermanfaat itu harus kita miliki, karena ilmu yang bermanfaat itu adalah sesuatu yang dapat membantu kita menjalani kehidupan di dunia dan di akhirat. Karena orang yang hidupnya tanpa ilmu pasti orang itu hidupnya kada teratur, pasti. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah untuk mencari ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Karena kalau kita kada mencari dalam hukum sabab musabab, kada mau kita dapat. Maka dari karena itu kita harus berhimmat mencari yang namanya ilmu yang bermanfaat. Kalau orang itu kada mau baca cari, kada mau menuntut, kada mau mengaji, dikiranya hidupnya ini sudah bujur parasainya. Padahal ujar Imam Ghazali semalam bisa jadi inya tercebur ke dalam lubang kesesatan dan lubang kesalahan tanpa inya sadari, dikira upi sakalinya hanau jar pantun orang bahari, dikira putih sakalinya panau. Asa iya aja putih awakku jar, padahal penyakit, padahal panau. Nah, hati-hati kita tertipu dengan sesuatu yang kita merasa kita nang bujur tanpa memikirkan orang tuh menganggap kita bujur kada kah, orang tuh membujurakan kalau kita kada pedulinya. Nah, maka dari itu kita perlu lawan guru di sini untuk supaya hidup ini ada nang membujur akan. Paling kadang mun kita terbelok entah mengantuk ke kendaraan, ada yang menapak di belakang. Kalau mengantuk di kendaraan, jangankan jalan itu salah, jalan nang bujur gitu bisa rabah ya kalah. Nah, oleh karena itu pentingnya kita berisi peguruan. Ulangan tapi kada ada belajar, ulangan tapi kada ada isi ilmunya nang hendak dijawab ke ulangannya. Nah, kada ada isi jawaban, pasti orang itu ulangan kada dapatnya. Orang kada dapat hatan ulangan pusang,
orang kada dapat hatan ulangan mau, orang kada dapat hatan ulangan apa aja nang kawa digawinya menero, buka catatan, sangu HP, nelpon kawan begana sudah di belakang sekolahan, carikan di kitabnya halaman anu. Bingung dan camuh kadada lagi berisi perasaan, kenapa? Karenanya kadada berisi jawaban. Namin tujuan mun kita hidup kadada ilmunya camuh pusang. Diberi Tuhan ini kada kau menjawab, diberi Tuhan kayak ini kada kau menjawab, diberi Tuhan ini kada kau menjawab. Mun orang kada kau menjawab nyata sudah pusang. Nah, bingung ya, kalau orang bingung tuh azab sudah. Mudahan kita jangan kena azab di dunia berupa bingung. Bingung itu azab, jahil itu azab. Nah, mintu aja sudah. Nah, lalu pulang di dalam syarah hikam Jarsidin, artinya dan inilah ilmu, dan inilah yakni ilmu tasawuf. Ilmu bermanfaat itu Jarsidin diantaranya ilmu tasawuf, membarasihi hati, yaitulah segala ilmu yang seyugianya bagi manusia bahwa dikaramkannya di dalamnya akan umurnya yang lanjut, yang panjang. Lanjut tuh panjang lah, jangan mahayal. Yang panjang, umurnya yang panjang, dikaramkannya, dihabiskannya pada menuntutnya ilmu tasawuf. Berapa umur kita kebiasaan? 63 misalnya, ya kah? 70 lah bonusnya. Wah, ini ngalih sudah cari 100, ya kah? Nah, dikaramakannya, dihabiskannya ilmu untuk menuntut ilmu yang bermanfaat, di antaranya ilmu tasawuf, memberasihi lawan hati. Maka mun hati ini sudah bersih, maka insya Allah luarnya gin bersih, ya kah? Kalau hati sudah tada lagi bingung, maka insya Allah luarnya menggiring. Tampulu nang anum-anum nih ada umur, jangan dihabiskan kada karuan, jangan dihabiskan kepada sesuatu yang maulah kita kadada mendapat manfaat lalu-lalu. Nah, kayak peta kadada lalu dapat manfaat. Untung kita zaman kita ini untung, termasuk untung. Kenapa? Kita mengaji, kitabnya sudah ada, kita mengaji, pulpennya sudah ada, kita mengaji, wadahnya sudah ada. Nah, yang lebih hebat lagi, kita ini mengaji, ilmu ini sudah masak. Orang bahari betapa mereka itu mengorbankan waktu dan umur mereka untuk mencari ilmu-ilmu nang kawa disampaikan kepada orang yang kemudian, kepada orang nang di akhir zaman. Ya kita hari ini hanya membaca dan mentelaahi dan memahami ilmu-ilmu yang pernah dahulu dikaji oleh ulama dengan pengorbanan waktu, dipilih jadi kitab, dipilih hadis, Quran, ijma ulama jadi kitab. Nipang kitab nyaman kita nih kadang alih mencari ilmu. Di antaranya saking hebatnya ulama-ulama dahulu itu mengumpulkan, mengaramkan waktunya di dalam ilmu untuk mengarang dan untuk menuntut ilmu. Kada ingat kawin. Siapa di antaranya? Imam Nawawi. Nah, kalau ay bubuhan pondokan yang di belakangnya anak nuruti, aku hendak menghabiskan umurku untuk menuntut ilmu. Aku kada ada mikir akan kawin, duitnya juga ada. Kawin hak ya kalau mun ada nang nyaman apa mencari nang alih. Tuh ulama bahari, artinya ulama bahari itu berhimmat, saking berhimmatnya kada terpikirkan lagi. Tuh bang, berapa jujuran belarang, jujuran harus ini penggiring, jujuran 2 juta aja, penggiringnya 50. Ya kan?
Yang disambat 100.000 ulun terima menikahi anak pian penguluai 500.000 atau 100.000 tunai ya kan 500.000 disambat 100.000 disambat nang di belakang berapa 100 juta ya kan. Nah ulama bahari kan disebut mikirkan itu. Allahu Akbar, kita hargai pengorbanan mereka, kita baca kitab mereka, kita tuntut ilmu-ilmu yang sudah ditinggali oleh mereka ya kan. Maka dasar bujur ya Allah zubihal ilmu baina fakhidail mar'ah. Ilmu itu terkadang tasumbalih. Di mana tasumbalihnya? Hatan melihat nang waluh belah dua. Baina ya Allah fakhidail mar'ah, artinya tuh min itlaqil juz wa iradatil qul. Kan mungkin juga munnya diberi nang ngintunya aja orangnya dada maulah kacar ya Allah ngintunya aja, artinya harat bebinian itu. Kita kan bicara itu ya kalau yang kita bicarakan betapa pengorbanan mereka itu nah luar biasa, kita hargai. Di antaranya yang masyhur di kampung kita, di kota kita, di wilayah kita, Datuk Lampayan. Berapa tahun Sidin mengaji di Mekah? 35 tahunan kurang lebih Sidin mengaji di kota Mekah. Allahu Akbar, 35. Amun kita sekolah Darussalam misalnya mulai awaliyah berapa tahunnya? 10 tahunan lah. Belum separuh lah kita. Jadi nang Darussalam nih sadang namanya nyambung pulang kemana ulun mengaji pulang menyambung jauh pulang naik ke aras ya. Di muka bumi ini kan ada lagi guru nang sanggup jauh melajari ulun nih jangan ke aras ya. Kenapa jadi kada sanggup mecal 35 dengan berhimat pulang itu Lampayan. Allah Akbar, kita 10 tahun hendak turun ada kasihan Allah ya kan. Sidin dasar bujur menuntut, Sidin dasar bujur mengaji. Sampai Sidin mengaji mencari ilmu itu berhimat. Sidin hendak masuk ke kota Aden. Kota Aden zaman dahulu, zaman Datuk Lampayan itu bila masuk ke kota Aden harus berisi karomat walau satu, wajib berisi karomat dan wajib ditampaikan lawan penjaga gerbang. Ayo kada gampangan. Akhirnya Datuk Lampayan sampai di gerbang kota Aden. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ulun hendak masuk ke kota Aden karena di sini berkumpul para aulia Allah. Ulun hendak mengambil berkat. Jersidin nih. Kada kawa apa mana bahasa kita nih. Syaratnya satu, pian bisi karamat apa? Ampayakan. Ya kalau ini bukan masalah sombong lah, bukan masalah ria, bukan masalah ujub, kada. Ini masalah menjagakan kota Aden yang hari itu dan zaman itu di situ hati semua orang bersih. Jangan sampai ada yang masuk mengaruhi gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga tuh ya. Seember gara-gara tahi cacak masuk ke ember haro habis banyu nang bagus tadi kada kau lagi dipakai ya kan. Banyu setrup kemasukan tahi cacak siapa pernah kon minum. Nah kota Aden waktu itu bersih semua. Apa karamat pian paman? Iya nang Sidin kisah mencalok ke belakang mana-mana kan tangan Sidin nih. Nah Sidin makan nih kam berdua. Apa nang dijulung Sidin? Kasturi buahnya kasturi itu masih bergetah, berarti Sidin ini hanyar memutik. Sedangkan di Arab secara logika kada ada kasturi. Di Arab tuh kada tumbuh kasturi bujulan. Nang tumbuh di Arab tuh kada ada kasturi pokoknya. Kasturi itu tumbuhnya di daerah bubuhan kita Kalimantan. Karena daerah Kalimantan ini banyak banyu. Ya lah, banyak banyu. Ayo kasturi. Tapi ini jangan memikirkan di mana Sidin itu mencuntan kasturi. Tangan Sidin tadi itu nak
Sampai ke mana Jer? Sampai ke Kalimantan tangan Sidin. Sampai ke Kalimantan tapi Jer kas turis ya. Beri jumpa abon Sidin juga. Iya kan? Pun Sidin juga. Nah akhirnya diberi masuk, iya kan? Nya ketahuan nya karamat lawan dustaan, lo ketahuan sih. Masuk pian. Wah. Ada lagi yang kedua kali sini nak masuk pulang, rupanya masih ada pinandu penjaganya nih. Masih ada pinandu. Apa karamat pian kai dia pulang? Bener betul kali kira lah. Ini jauh ulun dah Jepang. Apa karamat pian? Anak masuk kota Adan pulang nih. Akhirnya sembahyang Sidin 2 rakaat. Setelah sembahyang 2 rakaat Datuk Kalampayan mengangkat tangan Sidin berdoa memohon kepada Allah dan Sidin memandiri langit. Ya sama subbil laban walad Abdullah dakhal Adan. Seketika waktu itu juga langit tadi mendengar dan langsung menjawab apa yang dipinta oleh Datuk Kalampayan. Apa yang dipinta Sidin? Ya sama subbil laban, wahai langit, turunkan susu. Main susu betepak. Sian mau menjaga penjaga gerbang. Ya sama subbil laban, wahai langit, turunkanlah air hujan yang bentuknya susu. Walad Abdullah dakhal Adan. Nina tahukah Arsyad bin Abdullah nak masuk kota Adan. Wan langsung basah waktu itu kota Adan dengan air susu. Ini air susu lah, bukan susunya yang kita kan. Karena timbul kalau enang di belakangnya ada penceramah kena turunan susu ya roh. Ih, ada nang kayak hantalu dadar. Ada nang kayak modelan Kostila Rabbah. Itu macam-macam bentuknya. Dihayalnya ya kah? On artinya tak Datuk Kalampayan sampai mengeluarkan karamat anak mengaji ke kota Adan. Kita do tulak Darussalam kada mengeluarkan karamat, langsung mengaji kawa. Anak mengaji di sekolahan ini masuk mendaftar aja paling 500.000 kitabnya ulang ya Allah. Kada mengeluarkan karamat dah. Bajakannya sekolah mengeluarkan karamat si ikung-ikung di sekolahnya kok. Sian ya Allah. Bujur juga. Ini doa Datuk Kalampayan ini mengikut lawan doanya Al-Habib Abu Bakar Al-Adan bin Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar. Al-Habib Abu Bakar Al-Adan ini ketika hendak masuk juga ke kota Adan, Sidin berdoa. Doanya ya kan Datuk Kalampayan tadi, ya sama subbil laban walad Abdullah, kan Abu Bakar bin Abdullah, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah, walad Abdullah, anaknya Abdullah. Nah dakhal Adan, hendak masuk ke kota Adan. Akhirnya hari itu memang hujan susu juga ya kan, berarti 2 kali di kota Adan itu hujan banyu susu. Wah. Zamannya Habib Abu Bakar bin Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar lawan zamannya Datuk Kalampayan kada gampangan. Mun kita minta ya Allah turunkan hujan banyu. Turun hujan banyu itu biasa ya, kalau turun hujan banyu kan banyu itu biasa masyhurah ngarannya ya Allah. Kebetulan dua hari itu memang dasar hujan. Ya Allah, ulun minta dengan berkat karamat ulun sendiri, turunkan hujan hari ini juga. Hujan apa aja kan? Hujan banyu gitu mana ya? Nah ini karamat namanya. Karamat juga misalnya biasa masih banyu susu. Allah Akbar. Nah kuitannya Habib Abu Bakar Al-Adan itu Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar. Sidin tuh punya amalan setiap hari mengumpulkan para perampok dan para pezina di rumah Sidin. Para perampok dan para pezina di rumah Sidin diberi makani Sidin saben hari. Allah saben hari diberi makani Sidin. Sampai-sampai Sidin memberi makani perampok, maling, copet, penzina, pemabuk, apapun di dalam rumah Sidin, orang-orang jahat tak hutang lawan orang dengan izin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Raja bingung, ya raja manaan maling di kampung kita nih, manaan perampok di kampung kita nih, manaan bubuhan pelakor, bubuhan penzina, bubuhan penjable, kada buka lagi warung, manaan nih.
Ada nang mahabarakan, wahai raja, mereka berkumpul di rumah Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar. Apa di situ? Bawa kumpulan berrokokan, makanan, minuman. Bilanya nang bebinian sudah perampoknya diberi sidin duit isen sama mayo kah sidin sehari. Nggih mayo beb. Boleh. Nang kada bebini disuruh sidin bermalam di situ kan begana sini aja di rumah ikan malah dihirani orang juga. Di malam makan di rumah sidin diberi makan sidin. Jeraja madai ujar raja nih kada ada lagi rampok, maling, copet, pelacur, penzina. Sekalinya di rumah sidin, akhirnya hutang-hutang Habib Abdullah Al-Idrus tadi dibayari oleh raja. Itu gawian Habib Abdullah tak. Kalau di sini ada yang menurut karena ya kalau kumpulakan bukan jable. Kawakah lah. Dapatnya paman. Jarah. Lama lentuhut. Kayaknya dulu ya kalau mendapat ilmunya. Nah, turun ke anak sidin. Siapa anak sidin tadi? Habib Abu Bakar Al-Adan. Habib Abu Bakar ini kayak itu juga amalan cuma sedikit berbeda aja. Siapa yang lalu rumah sidin, siapa yang melalui rumah sidin wajib makan. Jadi siapa yang lalu di muka rumah sidin, di kios sidin wajib makan. Bila kada makan didoakan sidin mati. Berpikir dua kali kita ya kalau bekanyang daripada mati. Singgah. Jadi bila kada hendak singgah di situ kada mau lalu orang di situ. Jadi lalu singgah jangan ada di sini ya kalau lah. Wah rame bener tak. Ini nang bubuhan anu nih lalu sehari 5 kali. Ya Rasulullah memang itulah. Nah doanya Datuk Kalampayan tadi adalah doa yang pernah disebut oleh Habib Abu Bakar Al-Adani. Nah Datuk Kalampayan mengaji ada kegampangan Datuk Kalampayan. Terciptalah diantaranya kitab sidin Sabilal Muhtadin, yang mana di dalam kitab Sabilal Muhtadin menceritakan tentang fikihnya Imam Syafi'i. Padahal Datuk Kalampayan ini mampu sidin menciptakan kitab, mengarang kitab 4 mazhab. Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Keempatnya ini sidin sanggup mengarang kitab fikih. Tapi kenapa ke Kalimantan yang dibawa sidin Sabilal Muhtadin mazhab Imam Syafi'i? Karena di Kalimantan mayoritas kebanyakan bermazhab Syafi'i. Hebatnya dan bijaknya Datuk Kalampayan. Kada mau mempelampangi orang kampung. Orang kampung bermazhab Syafi'i yang dibawa Maliki. Makalah camuh kampung luar biasa ya kah. Untung kita berisi di Kalimantan Datuk Kalampayan, untung bener kita. Jadi mengaji di mana aja pian yang penting ilmu pian bujur. Jangan sampai mengaji lawan orang yang kada bujur. Kayak apa orang kada bujur? Imbah tulak mengaji bulik ke kampung sekalinya talawani orang kampung. Orang sudah mulai sebeharian kayak itu. Maulid bid'ah jar. Hanya 15 hari misalnya begana di kampung orang mengaji. Maulid bid'ah aja mulai bahari seorang jadi penerbangan. Bid'ah betarusan berarti. Tulak misalnya ke mengaji kemana membid'ahkan maulid. Kan aneh. Nah aneh lagi pian berumrah sidin. Umrah tuh paling satu mat berapa hari ya bro? Setengah bulanan sidin. Setengah bulan misalnya umrah ke Makkah ke Madinah, tatamu orang Arab besurban, selendang, bogamis, botoilasan. Toilasan tuh lah yang tilasan kita kebumaan mang baju kelalawar. Diunjukinya misalnya buku atau dipadahinya sesuatu pakai terjemahan misalnya nah maulid itu bid'ah dibawanya ke kampung haram membid'ahkan maulid 15 hari di kampung orang kawam bid'ahkan maulid ke kampung seorang aneh kalau teliti dulu bujur-bujur guru seorangnya nang seorang ambil ilmunya ini bujur kada dulu sanatnya nyambung kada gurunya siapa ini nah perlu kita ketahui nang kayak itu. Ziarah kubur haram ya. Minta lawan kuburan. Siapa yang minta lawan kuburan? Hubungan kita minta lawan kuburan. Mohon kita dilarang ziarah ke kubur.
berarti kada boleh kita makan nasi, berarti kada boleh kita minum banyu. Kenapa? Karena kubur dan nasi dan banyu sama-sama wasilah. Kita hendak kanyang, wasilahnya nasi. Kita hendak ampi haus, wasilahnya banyu. Kita hendak minta dikabulkan Allah doa, wasilahnya ziarah ke makam wali. Al-wasail hukmul maqasid. Kan? Mintu kan semalam mengaji kemana? Guring itu kok. Ya kan, hati-hati kita mengaji ini, apalagi mengaji di HP. Lihati dulu gurunya pina bejambut, dahinya hirang 3. 3 dahinya hirang ya Pak, gampangan. Ayah sebuting tompel kalinya. Hati-hati kita mengaji. Memadahakan puitan Nabi di dalam neraka aja, karena kada sempat menemui lawan Nabi Muhammad. Hadang dulu. Nabi orang mulia, kada mungkin orang yang berhubungan dengan Nabi dihinakan oleh Allah, kada mungkin. Nah, hati-hati itu. Kada boleh memuji Nabi dengan cara bermaulidan. Itu sama menuhankan Nabi Muhammad. Siapa nama menuhankan Nabi Muhammad? Ngol. Kada ada orang menuhankan Nabi Muhammad. Kami ini memuji karena disuruh dan menuruti dasar Tuhan yang mahuluakan. Tuhan mahuluakan memuji Nabi Muhammad dan berhikmat pulang Tuhan memuji. Kada takutan kita mengkultuskan Nabi Muhammad, kada takutan kita menuhankan Nabi Muhammad. Kalimat kita ini setinggi apapun bukan untuk menuhankan Nabi Muhammad, karena Allah di dalam Al-Quran memuji Nabi Muhammad seakan-akan menyamakan lawan Nabi Muhammad. Bil mu'minina raufur rahim, bahwa Nabi Muhammad itu dengan orang-orang beriman sangat pengasih, sangat penyayang. Pengasih penyayang itu sifat siapa? Sifat Tuhan. Tapi Tuhan puji Nabi Muhammad dengan raufun rahimun. Disandarkan kepada Nabi Muhammad ini pengasih, Nabi Muhammad ini penyayang. Ayo Tuhan, ada kegampangan contohkan. Kita takutan memuji lah, embuk. Nah, itu menterela itu lah. Iya kada ya, kalau insya Allah di sini kada dapang nih ada orangnya kayak itu lah. Kita jangan terumpat kayak itu aja sudah. Jadi hati-hati mengaji, bujur-bujur cari gurunya, ulamanya, yang ulama dan guru itu sanadnya nyambung kepada baginda Rasulullah, dari guru ke guru, guru ke guru, guru ke guru, hingga kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bisayyidil bashar. Ilmu yang bujur itu adalah ilmu yang sanadnya nyambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah lah, mudahan kita ketujuh mengaji. Lawan cari gurunya nang bujur. Jangan sampai kita mengaji dan kita menilai orang lain sebagai ulama hanya pintangan pakaian. Nah, ini perlu diketahui. Kita jangan menilai seseorang hanya dari pakaian. Guru tetap guru walaupun sidin betilanjang, dan kada guru tetap kada guru. Yang kada ulama tetap kada ulama walaupun sidin besorban nang kaya karanjang, walaupun besorban nang kaya parabola gananya bujuran. Jadi nang kita itu bukan hanya sekedar pakaian, maaf. Di masjid datang misalnya besorban, begamis, datangnya duduk di pelatar, azan kaumat kaum tarik aja nang besorban begamis tadi nang di pelatar. Guru imami akan duhun kami adalah orang yang tersesat. Tawaduk nangaran sidin disuruh betakbir ya, Allahu Akbar. Bayang juhur kan gimit, Allahu Akbar, rukuk, sami Allah liman hamidah, bujur modal sudah, sujud Allahu Akbar,
imbah sujud kedede lagi suaranya, imbah sujud nih kedede lagi suaranya. Nang di belakang nih sangka baik, nang di belakang nih sangka baik. Mungkin banyak nang dibaca sidin ngatan sujud nih. Ada pulang seekong nama nyangka juga, oh mungkin sidin lagi meminta munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beradaan sangka baik, tapi ada seikung 20 menit sudah sujud nih. Bingung nang sangka baik asal lagi berubah. Nah, payo jer. Iya nang menelek tok. Nah, aja imbahano bangun mata menelek. Iya nang mau ciak imam hilang ya. Datang ya keluar sakainya berokok di pelatar. Datang bubuhan puskesmas, maaf pelajar ini orang mana gila lapas tadi kan. Di mana dapat surban di sini gitu. Maka bisa mana muntah lah. Nah, hati-hati kita. Maaf pangeran lah. Jangan sangka kita melihat dari pakaian seseorang itu. Maaf pelajar orang gila hanya lapas tadi rupanya dapat ditahajalan suruh bantuan guru juntannya. Jadi begamis sayanya rupanya orang ini bekas pesantren juga kira ya Allah. Lalu bisa memuntal. Orang kampung ada paham juga arti surban nang kayak apa biar camuh kata tampai bu surbannya. Allah. Nah ya kah yang penting kita siapa aja kita hormat. Kalau kupina orang nang baju biasa ini seorang ulama seorang wali ya kan, nang besurban kita hormati, nang kada besurban kita hormati, yang baju biasa kita hormati, yang baju ulama kita hormati. Yang penting kita kada hendak menghinakan dan merendahkan lawan orang lain. Nah mintu aja. Terkadang kita nih mentang-mentang baju sidin biasa buruk santai ya kalau dikira lain guru lalu kan ada adab lagi kita lawan orang. Nah mintu hati-hati karena guru ini bisa aja sidin berjalanan ya kalau bisa aja sidin berjalanan kada pakai sorban, mau lah berjalanan pakai sorban juga ke pantai ke sorban sidin begamis. Nah jurang orang gila anyer nih bisa kayak itu orang menyambat ya kalau bisa aja sidin sana pak belepes berselawar yang selama kada melanggar syariat ya Allah. Abah Haji almarhum guru Ahmad Zuhdian Nur sidin tuh menyabi jalan pasti bepander lawan anak buah sidin. Ikam belajar bilangnya di jalanan kita berjalan baik-baik, jangan kiau aku guru aja sidin, kiau aku napakah boy kah boy. Artinya kan bubuhan mereka tuh santai. Bahkan sidin hatan mau unjun tatamu orang anu jar muhafiannya mirip lawan guru juga di sungai jingah jar. Pian ini adingnya kan jar. Iya sidin. Anu lah aku kirim salam kena lawan anu kakak Ikam guru Juhdi. Guru Juhdi belakang masjid Jami kalau di sidin nang belakang masjid Jami bedah sidin. Nang ditakoni orangnya. Lawan adalah loco juga. Abah Haji ini umpat memadamkan kebakaran sidin. Rupanya anak buah ini bukan majeta kada sadar bahwa guru ini umpat. Sidin baju pemadam, topi pemadam, muha masker, muha model kayak orang juga. Ya Allah, santai nih. Nah, umpat gua sidin memadamkan kebakaran. Sekalinya ditinggalkan buah anak buah sidin. Motor ini kada sadar ada guru nang tertinggal. Motor ini kada sadar guru umpat. Jadinya siapa lagi abis tarik ses. Kada kayak itu ya Allah. Halo, tarik gas, untung tarik gas dia. Tanceper aja lah naik. Oh majar sidin. Tuh aku mencari motorku ada. Ya nang sidin mengia ojek kita. Ojek dia sidin. Kemana pian? Hendak ke belakang masjid Jami. Oh nang parak ke rumah guru Juhdi itu ajar. Parak rumah guru Juhdi kan ajar. Ini parak situ bang. Parak benar lawan sidin. Oh jalan oh ini lah bila sampai kita ke rumah kirim salam lawan sidin. Ada pinandu ini guru Juhdinya nang seorang bawa. Allah artinya kan santai nang kada tahu kita. Jadi pokoknya kita jangan menilai seseorang itu lewat pakaian. Ada guru nang bebolang silahkan. Ada guru nang kada bebolang, bolang itu sorban, ya kah? Silahkan.
Karena sorban itu memang sunnah dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hendak memakai dapat pahala sunnah, kada memakai iya kada apa-apa. Ya lah. Di Banjar ini nah kenapa jadi orang-orang kada bersorban? Karena kada tak adat bener kada terbiasa. Kalau di Arab yang bukan mengembala kambing kan bersorban, bobuhan di pahumaan kan bersorban, nang memutiki kurma kan bersorban di Arab, ya kah? Ada kita sini karena kada terbiasa. Lawan juga mau bersorban pasti dia anak kurang tawing halak. Amun dia anak di tawing halak minimal dia apa ya orang? Baca doa Fatihah jabin ya nah perajihan gak ada kebisaan gak ada anu situ aja jer mata mulai kaur sudah nih kacamata ada tuh bawah ngalih bersorban ya kalau di Kalimantan deh ini tuh bang kira-kira ya kalau tolak pulang ke Sarwan sini pakai sorban dia nak kurang tang halat. Pian doa pian kan bacakan doanya doa haul anu jersidin anu nang bahari kan nang hanyar kah doa haul anu sarah pian guru nang bahari kah nang bahari sih aku inget lagi aku nggak itu nang hanyar guru nang hanyar aku belum dapat lagi lah walau menjerang kan makanya udah kita nih kedua nih bersorban. Kalau kok nah bujur dua silahkan ya kalau di masjid pun disunahkan harusnya kita bersorban berdoaan sekali singgah bubuhan supir ke Gunung Raja kampung wali ini jurang ya kalau silahkan itu nah jangan kita ini nah lucu kita mikirkan jadinya ya Allah sunnah sorban untuk harap pada yang lain ini sudah dijelaskan bersorban itu sunnah ayo cara anak nyambat silakan ya Allah anak kada nyambat bagus lawan nih ulun lah pribadi pernah guru tuh berkisah lah tentang Imam Nawawi Al-Bantani orang Banten yang mengarang tafsir Marah Labid. Sidin orang Indonesia Banten. Sidin Syekh ya Allah seorang guru yang dikatakan Nawawi Tsani. An-Nawawi Tsani artinya Imam Nawawi yang kedua. Andaknya di Banten. Al-Bantani. Murakil Ubudiyah masuk kitab Sidin juga. Ya kah? Sidin pernah diundang orang untuk tanya jawab Imam Nawawi Al-Bantani tanya jawab. Nang di bawah Sidin ini anak buah Muhammad Arab. Nang di bawah Sidin ini anak buah Muhammad Arab. Awak gonol, begamis, betoilasan. Ini anak buah Sidin, bersorban. Ada Sidin kan ngaran orang Indonesia nih sorban, babaju koko, batafiha. Ya kah? Betapi tulak kain. Sampai ke tempat kejadian nang ditarik orang anak buah Sidin. Guru sini kan guru. Sidin ini santuy ya hanya. Imam Nawawi nih kada diran nih bro. Duduk kayak gitu Sidin dikira undangan tamu biasa. Pian duduk silakan. Anak buah Sidin ini akhirnya nang ditakuni orang-orang nang hendak betakun nasanya lawan Imam Nawawi Al-Bantani tatakuni anak buah Sidin nang ma'arab tadi. Betakun masalah nang ngalih-ngalih, betakun masalah yang gorib-gorib, dan kebetulan anak buah Sidin ini kawat harus menjawab. Ini apa hukumnya ini apa ini guru? Ini masalahnya apa? Ini jujur terus. Akhirnya sampai ketua umumnya datang. Nang Imam Nawawi itu nang tuh. Imam Nawawi Al-Bantaninya itu lain nang itu. Masya Allah muridnya aja nang kayak ini jadi nang kayak apa Imam Nawawinya. Pertanyaan habis sudah pertanyaan kamu ya boleh kan ya sudah. Allahu Akbar tasarubu kasihannya orang cuman Imam Nawawi santai aja Pak. Nah ulun pribadi mengambil kisah itu muha ulun ini kan ada potongan guru. Ini muha ulun nih lah
cuman orang bener mengiau gugu iya orang aja mengiau gugu kada bepotongan. Jadi mun ulun kada besurban berceramah ulun ke kampung orang maaf lah ada kopi halus ya, saya kopi halus nyembang. Bismillah. Nah, ulun nih besurban maaf urang lah ulun minjem awak saya kumpang lah nama Arab lah ayo gum ya Syekh Kabir gum hadal makan Allah la tahya tawajjah ila hadhihi al-jamaah tawajjah jamaah biwajhin santuy as-santuy huwa santayun ala santayin bahwa santuy ada pas itu guru coba biar lah jadi artis itu hari ini maaf nih ini ulun lah diundang orang ceramah ulun kali ini pakaian sidin begamis tadi saya begamis kayak ini aja lah ulun 80% perkiraan ulun zon nih 80% nang ditarik orang sidin bujur ulun kan besurban nang ditarik orang 80% bisa tertarik deh. Masya Allah gurunya datang suruh nyarang dia langsung Allahu Akbar. Coba lihat sidin, coba lihat ya. Maaf tuh Pak, masa tuh ya. Anggaplah perataan ini manusia. Nah. Muha bijabis. Ini hidungnya lumayan lah mancong. Salah. Mata yang sipit-sipit sedikit kira Bapak. Anu Arab Korea. Awak gono dikira orang ulunnya anak sidin. Ulun ini potongan guru nih muha ulunnya. Allahu Akbar ya. Jadi ulun ini kayaknya bagus bersurban dia sudah ulun ya biar aja orang kayak apakah sudah orang rela. Biar aja orang kayak apakah. Bagus bersurbannya kasihan orang kalau binata. Boleh kita sudah jadi kamu kada diundangi kenapa? Kada diundangi si panitianya atau berong ada berenya. Insyaallah. Allahu Akbar. Masa benar. Ya Rasulullah. Bentar lah. Ngapa potongan sedikit minta sedikit barang di tangan sorban ya kalau awak halus sudah kurus Muhammad alabiu lalu ma'arab dan gimana ma'arab apalagi dibanding sini guru dahulu sudah bejabis awak gondol pelanting ulun ya Allah. Jadi ulun mensiasati jadi ini dipadahkan menggawi sunat mungkin ya karena kawaju ulun nih tadi ingat juga ulun nih orangnya kada menggawi sunnah tuh ya kalau apa ya artinya dasar ulun ini mensiasati aja modelnya lawan dengan izin guru Jopang kada wani langsung sembarangan pasang ya Allah. Nah mudah-mudahan kita jangan menilai orang lewat pakaian itu nah minto aja. Imam Syafi'i diundang orang sidin datang baju biasa. Kebetulan orang ini dasar kada pinandu dikira lawan Imam Syafi'i ada pinandu masuk kayak sidin anak masuk dicegat orang di situ apanya orang sugih ini Allah anak buah yang menerima tamu anu siapa pian nih anu ulun kada pernah melihat pian bulik aja gin pian anu kada diundang bulik sidin kada dihormati orang di situ bulik sidin dipakai sidin sorban pakai sidin gamis dipakai sidin taylasan kayak apa duduk orang yang alim ulama pakaian ulama masuk rumah dihormati orang dihimat sampai sidin ketawing halak diberi orang makanan nang diandeki sidin makanan baju sidin ambil iwak buat sidin sini ambil nasi buat sidin sini ambil anggur buat sidin sini ini lain bahasa Kalimantan lah jangan orang Kalimantan kemana guru bawa tuh mau beli sakonya nah orang di situ betakon
Kenapa guru? Jadi biar memasukkan ke baju pian makanan tadi. Karena jersidin tadi aku datang baju biasa, aku kada diberi makan. Berarti aku nih diberi makan karena baju. Nang ku beri makan ini baju. Baju nang beri makan jersidin. Hati-hati kita. Ya kalau lah Allahu Akbar, mudah-mudahan. Jadi kita mengaji itu dasar kita mengikuti sidin ini memang ahlinya, dan sidin ini berguru dengan ahlinya, dan sidin ini guru sidin berguru lawan ahlinya hingga kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita itu besanad namanya, ya kah? Besanad ngarannya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah mengambil hadis dan Quran, wal Jamaah menghargai pendapat ulama. Kalau sudah kada mau menghargai ulama, berarti orang itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apalagi sampai mahinakan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, mahinakan sahabat. Sayyidina Abu Bakar disambatinya, Sayyidina Umar disambatinya, Sayyidina Utsman disambatinya, Sayyidina Ali disambatinya. Saikongnya kita menyambati sahabat. Ini bukan orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah jadi mengaji. Mudahan kita ketujuh mengaji biar seminggu sekali. Ya kalau kada kawa juga guru ajar sibuk benar. Ayo setengah bulan sekali. Kada kawa juga nih dasar kada kawa ditunda-tunda sebulan sekali. Itu sudah minimal benar, jangan sampai setahun sekali. Allah, setahun sekali. Acara apa? Acara maulid di masjid. 2 kali lo ngerajak tuh kena. Jangan sampai kita mengaji itu kada ada waktu. Nang harusnya kita itu berisi ilmu yang bermanfaat. Terus dan jangan memadai daripadanya dengan banyak. Jangan mencari banyak aja ilmu tuh. Ya kah? Jangan mencari banyak aja ilmunya. Apakan lagi kalau hanya dengan sedikit, apalagi sedikit aja. Artinya kita tuh nuntut ilmu dasar bujur-bujur mencari nang manfaat, jangan hanya tikas banyak. Yang bujur-bujur manfaat, jangan hanya tikas banyak, apalagi sedikit bisi ilmu. Nah ya kalau nahu ahlinya, sorof ahlinya, hadis ahlinya, Quran ahlinya, tapi di kampung sombong, tapi di kampung ria, tapi di kampung mempelampang. Nah ini kan manfaat ilmunya, ya kah? Masya Allah. Doakan ulun lah, guru doakan ulun, mudahan ulun selamat dunia akhirat. Dan kita seberataan ulun doakan pian juga mudahan selamat dunia akhirat. Cara selamat dunia akhirat adalah menuntut ilmu. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita seberataan diampuni dosa zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, ketemu lagi kita dengan bulan maulidnya Rasulullah di tahun yang akan datang. Karena malam ini malam maulid Rabiul Awal yang terakhir, malam Sabtu yang terakhir, dan mudah-mudahan doa hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah dimatikan kita kecuali kita dalam keadaan beriman dan kita sudah berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau hanya di dalam mimpi, dan mudah-mudahan mati kita membawa iman serta membawa ma'rifat yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, masuk surga bighairi hisab berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat majelis Rasulullah, berkat guru-guru kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم أوصل وأهلي وبلغ وتقبل توبة ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى الروح مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين ثم إلى الروح والنزائر والذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين أوصل اللهم ثوب ذلك منا يا إلهي واجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار واشتراء له من النار ونجاة له من النار وعتقا له من النار برحمتك يا عزيز غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم يا جامع الناس اليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجمع بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما في الدنيا والأخرى اللهم ارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا مولانا يا مجيب حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجاتنا يا الله والمسلمين قاربين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا شاكرين توفنا مسلمين وابعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين أحسن ختامنا لنا الانصرام وحان حين الحمام وسد رشح الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين والصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
وهن على المسلمين. اللهم دبرنا والمسلمين وأهل إندونيسيا وأهل كليمنتان وأهل بنو الرجاء ومن حولهم بأحسن تدبير والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير وإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ألف بين قلوب المسلمين والمسلمات واجعل قلوبهم كقلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا وعن المسلمين البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ما ظهر منه وما بطن يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.